Lala kuɣu shɛɣu mini tandaɣili n-daa ŋme naŋgbankpeeni. Toma dindali ka bɛ yɛli ba ni bɛ siɣimi kuligi ni. Dindali ka kuɣu shɛɣu daa bili yina ka tandaɣili kpalim kuligi ni. A bɔri mahim nyɛla shɛlli movie industry ŋɔ ni. A bɔri mahim nyɛla shɛlli movie industry ŋɔ ni. Toma jɛrigu mini ŋmɛri shɛlli kurili. Toma dunia zaa daa di shɛhira, ka Salmaana mini a bɔri mahim naŋgbankpeeni daa duɣi taŋkpagbiligu pam ni ŋun lee kuli nyɛ gɔni bɛ niriba ayi ŋɔ puuni zaŋ chaŋ sinii yɛtɔɣa polo. Baŋdi daa yina ti puhi ba tuma. Di bi zaa yihimi sinii na ka boli m ma, ka Abɔrimahim daa lan paagi o puli ni dindali. Ni dama nɔŋdim yin yaa m ma pahi vuri. Zuŋɔ Abɔrimahim shili bia ni dunia zaa lahi laɣim na ti nya baŋsim shɛli o ni wuhi sinii ŋɔ ni. Naawuni ŋɔni n-teera, ŋɔni n-biɛra, ŋɔni n-nya ŋɔn kuura, ŋɔni n-niɛra. Ŋɔni yi chaɣ ka sheba kum na ka sheba laara. Tɔri zuɣu ti nyɛviya yi paai June goli ŋɔ biɛɣu pishi ni yini, 21st June bala 2025. A bɔri mahim ni zaŋ lala sinii ŋɔ wuhi dunia zaa Pikona dundɔŋ maa ni. Tɔ amaa Alizumma June goli biɛɣu pishi, bɛn gili Tamale tiŋ puuni kɔhi tikis maa ti sokam. Tɔri zuɣu daŋ daa tiɣi ti 40 Ghana cedis, kpaliŋ tusa ayi m-bala. Dama Asibiri 21st maa ka kpiɔŋ yɛn laɣim luɣ yini, dama tandɔɣu lɔɣu ŋun kum boli saa, man ŋuni ka saa maa yɛn bu. Timanima indi ti wahala shɛm ti ku tooi yoya samli. Timanima yi yuri ti shɛm ŋɔ.